Шупашкарта пурӑнакансем тахҫанах бассейнсене лекме ҫукки пирки калаҫҫӗ. Халӑх районсенчи пек пысӑк та хӑтлӑ физкультурӑпа спорт комплексӗсем пирки ӗмӗтленет. Тинех тӗп хулара ҫӗнӗ бассейн хута кайрӗ. Ӑна «Единая Россия» партин проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Константин Косачев Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулма пӑрахнӑ пулин те Чӑваш Республики пирки манмасть. Час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшать. Кунта вӑл ют ҫын пулманни уҫҫӑн калаҫнинчен те сисӗнет. Хальхинче акӑ вӑл Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май хӑйӗн чун киленӗҫӗ пирки каласа пачӗ. Россотрудничество пуҫлӑхӗ хӑй ҫуралнӑ ҫул тухнӑ хаҫатсемпе журналсем, билетсем пуҫтарать. Ҫак билет 1962 ҫулхи августӑн 18-мӗшӗнче Мускаври Хӗрлӗ лапама кӗме ирӗк панӑ. Кунта совет ҫыннисем космоса парӑнтарнине халалласа митинг тата демонстраци иртнӗ. Унта Андриян Николаевпа Павел Попович та хутшӑннӑ. Константин Иосифович ҫак билета республикӑри музея пачӗ. Михаил Игнатьев хаклӑ хута упраса хӑваракан валли Чӑваш Республикин гербне ӳкернӗ сехет парнелерӗ. Тӗлпулу хыҫҫӑн Михаил Игнатьевпа Константин Косачев педагогика университечӗн бассейнне уҫрӗҫ. Единая Россия партин аслӑ шкулсене 500 бассейн проекчӗ 2009 ҫулта хута кайнӑ. Виҫӗ ҫул хушшинче регионсенчи институт, университет валли 26 бассейн тунӑ. Кӑҫал тепӗр 14 спорт комплексӗ хута каймалла. Спорт комплексӗ 2000 тӑваткал метр йышӑнать. Кунта бассейнсӑр пуҫне хывӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, тӑватӑ тренажер залӗ тата тӗрлӗрен аудиторисем вырнаҫнӑ. Бассейнра ултӑ ишев ҫулӗ. Унӑн тимӗр хуранне ҫӗнӗ йышши тутӑхман хурҫӑран хатӗрленӗ, ҫийӗ шуман материалтан. Чи пӗлтерӗшли шыва ҫӗнӗ технологиллӗ фильтрсемпе озон урлӑ кӑларса тасатаҫҫӗ. Ҫавна май ӑна виҫӗ уйӑхра пӗрре улӑштармалла. Студентсем те, преподавательсем те, Шупашкарта пурӑнакансем те ишсе хӑйсен тӗреклӗхне ҫирӗпленме пултараҫҫӗ. Тӗреклӗ ҫын паянхи куна йывӑрлӑха лайӑхрах ҫӗнтерет. Ҫемйинче настроени, кӑмӑлсем лайӑх. Ҫавӑнпа та ответлӑха туйса, ӗҫлесе пырса, пирӗн Чӑваш Республикин экономикине аталантарса пырса, юратуӗ ытларах пулсассӑн, настроени лайӑхрах пулсассӑн, ҫемьесенче ача-пӑча ҫураласси лайӑхланса пырать. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп студентсемпе пӗрле, преподавательсемпе пӗрле ҫак питӗ йӗркеллӗ ӗҫе ҫулталӑк ҫитмен кӗске вӑхӑтра туса пӗтертӗмӗр. Спорт комплексӗ студентсене йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Бассейн пахалӑхне ҫамрӑксемпе пӗрле Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Шывӗ питӗ таса. Бассейнсем пулаҫҫӗ питӗ хлоркӑллӑ. Сывлама, мӗн тума, хлорка ҫырнӑ. Организма кӑмӑллах мар. А кунта питӗ кӑмӑллӑ, питӗ таса шыв. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев.